Kedamtang penang an aningkan pen HSLC asatlang along kechengsi angdeng mate first division kachepa-undun atum aphan abangke sorkar ahin pen laptop akejoi pen keron pon asai dengpon ponlo. Bonta piningkan kachepa-undun atum aphan abangke laptop le keronji kali, tangka 16,000 an pathik ponsi kepi ponji aphan State Cabinet amei along lamrai dengponlo. State Cabinet along kedengpon abirta arju-ik tha. Aningkanvang along kepadopon High School Leaving Certificate mate HSLC asatlang apharman kechengsi angdeng ke-undun ariso nimso atum aphan state sorkar ahin pen nong-e kepipon lake laptop si kepi pajirponlo. Bonta 2022 mate pining aningkan kepadopon bangso HSLC asatlang along first division ke-undun ariso nimso atum aphan state sorkar pen nong-e kepajirponji lake laptop pen kali. Tangte kopi ason pen iklo kepajirponpo nangli chini ma? Anandaram Borua anong-e pining pen kepathikpon lake laptop avarsai ave pusi State Cabinet pangdaklo. State Cabinet along kedengpon abirta ateng aningkanvang laptop kepajirpon alar pining abangke tangka kereng abangsi pajirponpo. Bangso tangka kepajirponji aphai lake bang 22,565 ariso nimso atum longdunpo. Tangka kepajirponji aphai lake inut along sika 16,000 atangka account along thappipo pusi klardak alamthe than pachinipon. Puthot ruithulo, Karbi Anglong Live abirta kelang kachinghon arat do-an anparta district kethom ariso nimso atum aphan kepachini abirta lapuson helo. Longri arlo aningkanvang along HSLC asatlang along kechengsi mate first division ke-undun ariso nimso atum aphan nong-e kepajirpon lake laptop kepajir pen helo. Bonta pining aningkan along laptop kepajir alar Anandaram Borua anong-e along tangka pensi pajirpo. Atangka aphai lake inut abangphu lapen bangphi along sika 16,000 lapen account alongsi pale-ikpo. Labangso abirta kepaklangpon lake State Cabinet along kacheparaipon alamlo. Nanglitum angbong non kedamtang 2022 aningkan HSLC asatlang along kechengsi mate first division angdeng ke-undun jongsi do pulote labangso atangka longdunpo. News report, Karbi Anglong Live.